cara di akau putana jolo di namar pahean adat Batak adong na dialiton adong na di partali adong di parsaung adong di parhadang alar ini hamu akka manami molo akka ama ahado warna yang akka ama dah dak sarupa ama dohon ina. Horas madita saluna peparan nyuputa raja silai sabunga siwalu turpuk namar haujat tu silalai nabola parsiajarat tadi bornginon ima ijuk pangihot ni hodong ulos pangihot ni holong tersogod diero lapatan nyon bagi utama panuturion sian bapak tua narasumber opudeven sialoho boru siagian. Mau lihat mak, tapi utiuk mak. Horas mari kita peparanda puta raja silai sabungan siwalu turpuk namar hauja tu silalahi nabola. Horas. Obar tu materi dari pasak mata prologer lakin ima upasa dapat tokon ijuk pagiut ni hodong ulus do pangihot ni holong. Adorang sumasuk kita tu bahasan material jumul majolo di patorak kami songod dia do pemakaian ni ulus di hita Batak. Dia ke ina suang songoni nang amana julu. Adorang soro kain tutaro Batak na julu akka oputa marabiton akka ulus do salaida adorang soro kain tutaro Batak oputa pakaian ima ulus do jala takas no tabotora jala taidara mau manotton opera isi do pahitaon na sanga manotton opera sudah manotton ya kan songorida parpayan di akka oputana jolo sian kain manang ulus Batak na diturun ni akka oputta na parjolo perlu botota songod dia do cara pemakaian ni akka uluson tu akka oputta na jolo bahwa manang ina adong maon na dialiton itu kan adong na dialitok kan cara pemahiannya baru adong na dipartali tali itu kan ima hebatnya kau peta. Na patuluhon adong maon di parsaung. Tabotor di parsaung? Saung kan. Udung-udung. Taberan do kan? Natakas no ginora di kita adat Simalungun do adat karo do te akali te takaro. Ido te, ido kan? Di parsaung. Nah, paupaton ima di parhadang, tabotor di parhadang, kan? Ya. Asing niona dong depe ima di parupahon, di parlopes, di partali dia litom. Semoroma cara di akau putana jolo di namar pahean adat Batak adong na dialiton adong na di partali adong di parsaung adong di parhadang alar ini hamu akka manami molo akka ama ahado warna yang akka ama dah dak sarupa ama dohon ina asa takas na boto
Ya. Molo akama. Ya, molo na dia dehon di dokoma. Ya. Ade. Dah. Dah sarupa ina do ama molo ama ido koma ade marang ade buka bubu ade muna sarupa deh hanya pengucapan aja ada gitu hanya pengucapan kebiasaan ade ima dari adehon takas taboto molo ulaon abot niroha nah gitu ditoruni na sari matua arong na sari matua na gitu ya dehon isa bola habirang ale molonunga na sari matua hugijang saur matua bulung saur matua dolok bisa bola siamo ate nah ima molo ade dapat duaon sikot. Nah, ibu tu amur sikot sama ni abang uda opu aletea i Lopeson. Lopez. Didok masih sikot. Ah, ya. Iya beton itu. Istilahnya kalau Lopez indah abang udaon, kalau bahasa asli ini Batakna ima sikot. Sikoton. Bahasa Sunda ya betul ini. Nah, mula jolo sikot do warna, ate. Sikot. Hah? Tengok ate. Ya, sikot. Nah, nabatuluhon. Tali-tali manang bulang-bulang. Manang idokko mamuse on sabe-sabe manang detar. Ate. Alai. Tali-tali bulang-bulang ibulang-bulangin dah itu kan baru ada be sabe-sabe bulang-bulang sabe-sabe ya tali-tali bulang-bulang iya sabe-sabe do detar itu nah dia peon sarupa dah detar kira bulang-bulang ibu lagi ale mau biasa na mau bulang-bulangon hari toto kate kosong do itu to kate ale mau detar sudidon si warna kan bagi da warna kan detar kan tul Bonang Manalu kan ima detar kan akada tuna jolo aka perbaringin nah ima natuloma molo pahende aka ama molo pahende aka ina molo bahagia di gijangon ama warna gijang omari dok na hain dan kain hain ate yang menutup dipakai bagian bawah do api hain itoru netoruon mulai satawi mulai sen adora tutoru ate aurat menutup bagian bawah tengok mati ima bagian bawah ido aurat enggak ada bahasa aurat segijak kotoru ate ima molo iya marang marabit enggak gitu baru nama ngikut ya menutup punggung kan ditutup itu no tanggurungon kan itu kan kaina nah ditutup sama ini itu ima warna hoba hoba
menutup punggung, gimana? Tanggurung, menutup tanggurung. Dabang gihut, molo nakin ama idokon ade-ade, molo ona ama warna. Ade-ade kan, molo ama, ade-ade, molo ina, imani dokna sape-sape, ade, ape-ape, sape-sape, ape-ape. Beda dah, molo ama, ade-ade, molo ina, ape-ape. Beda dosa sampai deh. Asing. Molo ya sape tua kita do. Ulo sape Sama mati nih pun. artinya Sampai jatuh. ando peta hataya teh. Baru adong muse iba ulo saung. Saung. Cuma biasa malu saung mau naik kujuma teh mas saung teh. Saung, saung. Ya, iya orang memang saung bro, tahu do, ya saung. Saung. Baru na parpuri imara kiningan inon, paropa molo ina mangopa kan, ulas paropa, gitu kan? Molo dana ilen ulus paropa, ulus na ino ibahin mangopa, gitu kan? Iparopahon. Ido si dokor di hata-bata di hamuak kamanami ulus ima mengulusi asa las pamatan do todi jala mebay borgo itu tuh borgo ngali ido kan ima saungi ido kan mulai pakai aka ina saung do tali-taliokan melindungi sian mau niari itu kan jadi ulosino fungsina sada mebailas nyala doh mebain asa ngali barang sejuk bahasa Indonesia nah ima cara pemakaian ni aka ulos arong na sona di surat namion aka dia mah keluar ni ulos ni pakai ni ama wina jadi malah wina unang tadokon buat kadehadem unang dah buat ape-apen molhuina ale molhuama buat kamu ade-ade yadeon molhuina ape-ape jadi mulu mabain berita pehita di forum apa grup ta tuhamu aka manami unang lupa mabuan ade-adeta sonsoni nang tu padiaran asa tapaingon asa dibuat ape-ape na ate tersoni mah jadi berbeda do istilah inon tu ama do tu ina nang pe pemakaianna sarupa ate tersoni mah jadi aturan so yudutihami tu ima pokok bahasa tanah kiringan inon arong suku-sukun itu sekaligus ya mulai hati pak nah alanido di hamuaka manami upasa di hita halak batak ada mendekon ima ijuk do pangihut ni hodong ulus do pangihut ni holong artinya tada di holong di hita halak batak talubisian akahula-hulatta tuhita ino di patarida marhite-hite ulus jadi mulu arung akka agama-agama serta wihata dan itu dang menyinggung marang dia namaralo inda tulus itu tidak benar agama dengan adat itu sejalan alana hapurtibio dobel perlu kita hubungan horizontal dakolan hubungan vertikal. Jadi di kita Batak narong di Sodang itu terlebih peparanda putara yang silesa bukan nadong di sekretariaton.
sejalan do adat dohot agama. Unang dipertentangkan. Alana adat adalah mengatur hubungan horizontal. Sementara agama itu kan mengatur hubungan vertikal. Siko sejalan. Salib ini kan sejalan. Salib do. Satu dia hubungan vertikal, satu hubungan horizontal. Dan kalau didokon Holanda hugijang itu namanya bukan salib. Dan itu ima maknani inon. Alani inon diulang akan nama ragami. Diulang lasni roha. Saya juk do tabigi. Terlebih di pesta ujuk. Dung di pasahat aka parboru si palas roha. Na patut si pasahaton na tu hula-hula mana hupia parburu. Dung saya sudah dipasahati. Dan itu biasa dung masahat do titimaraku. Baru Roma Raja Parhata di parburu madok parsinabung di parburu. Dihamu among boru. Ngatung di pasahat tamu sudi pangiduan nami. Jalan ngatung masailas roha nami. Ate tungadong nanay si pasahatom muna. Tu anak muna hela nami tu paromay muna buru nami. Partikiano di pasahatang matuhamu. Dan gitu, artinya di pagido pihak para nagumba parbuai ni holong ni ima parburu selangsung ni kesudi hula-hula. Baik hula-hula ni pararak do hula-hula ni parburu dina pasahaton parbuai na holong na mardongan hata naulina denggan. Itu kan. Jadi ulosinon ima tadana di ihot ni holong de tanda. Jadi dakolan hata tapi dalam bentuk wujud nyata di patari daun holong ni rohana ima marhite-hite ulosi diulau las ni roha nampai diulau akka nama ragami mulai dokon akka nama ragami ma termasuk di sini ulau hawot ni roha ate jadi di sido patur ulah kok kami salai jadi molo kita di son dan itu adong nama dokon bahwa maralo tulus adong nama dokon situ tulus inna bamolo kita di halmatakon itu sudah tidak Batak lagi. Ciri khas daripada orang Batak adalah memiliki ulus. Batak itu tidak terlepas dari ulus. Bisa kita buktikan. Dan itu dah kolak kata. Itu dalam nyata. Iba, so dia hula-hula patari dahon holong di rohana tu parborona diwujudkan dalam menyampaikan ulus. Dia keulaun las ni rohado akka ulau nama ragami tusido halaon nino ate jadi molo pita pasaton si pasatot ta dak salah do kolota ima hata upamana kini upasana kini gani hodong do pangihot ni hado ijuk do pangihot ni hodong ulus do pangihot ni holong ipatari do kami baholong nabi hang muna marhite-hite uloson laos didokom ma ulos na gajang si torop rabu do akala na asing ikat paso-paso di tangiang ate marhite-hite hatani debata imana bo di patorak kawi akka amarami ate tungarong na orang takas di panorang yang namion partikiano di masa time itu hamuna marhite-hite akka hita masih tariasan boy lam mangerbang pangatus yota. Buti mbak partikiano di pasar kami ngomong. Oke, jadi mau nanti mak di narasumber nanti. Iya. Nakani nga jelas ubigihan itu songon judul ni maderita partikion ijum pangihut ni holong ulos pangihut ni Holong. pangihut ni hodong ulos pangihut ni holong Pangihot. ni holong. Iya. Jadi molo ubereng do sian ahon gabi dulu rasa materi na pila saat ni guru. Iya. Artinya na berjulu bahwa urusi ilo dipakai na tujuh na jolo. Iya. Jolo tu. Jadi aro relevansi na tu judulon molo na pertamuan. Jadi mulai pak. Perlu kini patorak kami
latar belakang ni uloson kita halak Batak na gino nang dimula na ipungweno kami at orang so masuk kita tu materion jumolo majolo di patorak kami ya alana mula terlangsung do di patorak kami tu pemakaian ni ulos di ulau nak kelas di roh nak nama ragam perlu do botota latar belakang ni uloson dia do on makna nior fungsi nior di hitalak Batak. Ini saya dok kata nama dokon uluson ima palason daging di Luguniari jala paborgoho daging di Lasniari itu sido halawan na amang ade ya Orang tua. Jadi memang bolota bahas taring waktu uloson. Nah sampai narismi nih ngomong aja saplopak do warni ulos tanungan. ya Nah, lain model-modelna, lain tongko ya keperuntukan. ya Alaiha na husukku na mangtua songono. Opukku na julu di samo seditomo. Sebelum sodongin na dapot ni halaki ulos mang na hain manang na bonang pakelak-lak dia. ya Merlak-lak do lakon. ya Jadi bolo ta bayak mah berarti songon naka dayaki tokeka do haru karna. Koteka do? Koteka. Dia ulang ini Papua. natong lakkok. Na jolo do bolak ka bagian nina. Wala ni jolo ina ilakkok posong ni. Ay. Ado lak lagi. Nah ini na haru bereng getung kera berupa manongai no barang pusaka kan. Suku menjulu pungon. Sudah suku namu. Inna. Tidak lakope. Takko bodo mga dua kulit niya hado lako sebenarnya. ya ale ino ya jadi sa sitong na mula majolo kita tu akka historis ate Oh. Nakin sengaja kami manaringoti masalah at dorang soro kain ulus do di para biton aka oput si jolo-jolo tubuh. Alean dorang soi kan ino siya lak-lak artinya kulit kayu. Oh. Oh. Molo na jolo di aka tulisan-tulisan kuno di Baimon sian kulit kayu yang disebut dengan papirus. Oh. Papirus kan. Jadi cara membuat dion ada di tempat orang kau putu opuk na jolo imasong membuat kulit manis. Hau na jolo kebal-balga ikuliti dan idotap tetunangnya dengan kepandaian tersendiri mohon manang nairodem majolom manang ibal balon gabe terhira artari rami tersoni ay unang atong tabereng hau nuangin on geleng-geleng mulo hau na jolo kebal-kebal gado saya do di para biton uharangan tertentu di bolo masalah jenis kayu nai ra dan pola satu sinon adong literasi na mendukung alaina jelas adorang so adong ulus pasti hampir sudah suku songonin bahkan mulut tabereng lawe tahu Papua dan gitu memang sirklik kayu memang hidup kayak gitu sebut dia teknik pengolahan nainon atau tunuangin atau put nainon Baru senai mangtua. Bolo dihidak kan masa do akka penari-penari na ibanda na songo ni tehena sektor segitiga di son. Do gorni. kini kalau hoba-hoba Huba-huba di. ya Ya peho kalau lo sektor muli segitiga di son. ya Huba-huba do gorni. hoba-hoba Oh. Berarti mah. Ya. Hoba-hoba sa tabihata mengalukupi akka aurai dan itu kan Nangi. segitiga naga bisini Oke ya. itu kan seni ada sa sitongna dia itu menutupi aurat ate gimana teh api yang menit oh dah sama tak mau lihat mah amang narasumber nakin nungata boto aka ulos lihat deh sikot dan lain nasi alangkah baiknya itu ilala malah ini si ulos itu pemakaian ulos dia mana cocok tuh A ulos dia mana cocok tuh B
Adong do batas-batasnya dan aso saat kita satu sih Oh ya, boleh deh. batanna melo hade-hade nama ulosnya yang sebenarnya harus apa? Melo mangna tali-tali mana ikon ulosaha. Karena dong do sebut dari yalak kita. Ya, Mangnya ya, pasat. ya. Jadi naruh aku nian adorang seondung kaya tabahason di sana konten ima guar-guar di ulus jala dia fungsina. Dan itu alai boy ba haduan taulak tompose guar-guar di ulus ngone dokon dia mangudako ama dia ju perbinong nakin adong 10 piga nakin 10 opat sian om ragam-ragam nion. Molo na jolo dang dope adong guar-guar ni aka uluson jala tu dia ha sahatan neon manang hapean neon na julu inon adalah dia dikhususkan untuk pakaian. Nah, iya, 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 isa pulopan. Sa sitong na lobi arong mermolo di literasi ko hampir 20 itu. Nah, nang gitu. Jadi boy man non ta eksposi musea ka dia ro na pola dari ko misalnya pembait talitalu ulo saharo na sumakusinon ulo saharo na sumanon to nyon sakot dot akka lanasi aleon secara general secara umum ditonong akka pertonong dia puta na juluinon hanya untuk pakaian belum dia motif lari ke motif atau corak kate dumpen wanginon adong pemakaian guar-guar di ulus adong mau ulus pangiring adong mau ulus sibolang adong mau rujat do lana asing jala hudia do hapeahan nyo jala ise do na pantas memakaian una masuk ya ada betong pangulihon anak manang pahu-tahu boro tori pakai ragidup ihadang haragidup kan adong do etika nah iya iya pas deh. Iya kan? Iya. Jadi tersoni mana nerakot orang dobe? Arang bisa Baik. Ya. Jadi mulai dia betul. Jadi molo dijajah sok yang hal kena boson majahan mah. Idokon arti nulu sorin na di hati hai ima nadi guaran ninna ni si pampersen gawe puta raja si raja Batak ulos si palas daging jala si palas tudi anaking anong diok babatu naking warna anaking borgo borgo saru pada bongot Boro. Terus. yang kedua hon masalah naking gurang do di hami akan poso na pangartonon ulos inna habe na binoto akan natubo ni para sukit uloson masay sangat luar biasa do artinya ulos yang gimi mangna mandar pribadi mangulusi do warna molong mangulosi ang otomasi las daging na las do pertudian na ay nga hipas ase ay mana ala nasional kemana ngurus kan itu kan jadi arti dulu sebetulnya ala berkaitan sebetulnya agak lari membawa tua sian naking ala na berkaitan hati-hati naking dulu susunya tak pakai sih asibu foto kami rak mangkat pusak kami na posor ala na gudang suku-sukun ulus inna emang ulus ini apa ala ni bereng fisik ni ulus sih Hata-hata uluson sasitongna dalam bahasa Indonesia adalah kain. Kan itu kan kain, ido ulus. Mana secara arti harfiah, mana arti gramatika disebut dia selendang Batak. Ini itu kan selendang Batak. Nah, mololau kita kan ada zaman evolusi. Evolusi kan proses mencapai sesuatu perubahan dengan cara yang lama. Lawan daripada evolusi ialah revolusi, perubahan secara cepat. Jadi nakini nunga di patorak kami secara evolusi. Sebelum ada kain, orang Batak itu pakaiannya adalah ulus.
secara evolusi sesuai dengan perkembangan zaman. Di awalnya ulus ini dipakai adalah untuk penghangat badan atau penutup daripada badan. Itu awal kan itu main. Asalas do kan, asalas ulusi kaini. Ya ini jadi mulo petara jolo atau pengertian di uluson ya dia menyebutkan ulusi pakaian asal ngali. Dan gitu asemo las toho. Jadi secara evolusi dan itu adong maka ulaun akalas niroha do akan namaragami. Toturi sinon imana ki judul nai ijuk do pangihot ni hodo ulus do pangihot ni berubah dia dari dia tadi secara untuk kebutuhan primer untuk kain atau mengabiti atau sebagai pakaian, berubah dia menjadi kebutuhan perangkat adat. Kan itu doangin. Nah, secara evolusi di kategori humbaun ada 10 ulus nak kini bahkan sampai 27 ulus dan gitu hudia peruntukan naon. Jadi imat tongja secara evolusi. Jadi mulai dok do ulusi indah artinya pakaikan dia pakaian supaya hangat. Nah, kan jadi dan ditanda halak batak na jolo tetron kain tetron na kanong dan gitu dan kita dahalak belacu dan kita dah gitu na itanda hanya ulosi majolo artinya ulosi ase hangat Apa saliwut dibanding? Sorry mate oleh ate ba gimana horas ma di kita marsaka patuata marsaka putara ya silai sambungan marsaka para kita peparana puta raja silai sambungan solo turpuk namar hojatu si lalai dawolak horas ma di kita Horas.